Misie Christophe Roclaud, enn ansegnan segonder ek ansien etidian Liniversite Moris, trouv parmi bann dimoun ki souvan partisip dan bann kanpagn sansibilizasion pou promouvwar lang kreol dan Moris. Li finn egalman kolabor dan konsepsion trwaziem diksioner morisien e finn partisip antan ki lexicographic contributor dan proze diksioner kreol rodrige. Pou li, lang kreol merit enn plas pli ot dan nou sosiete. Li osi azoute ki enn de bann fason pou donn lang kreol plis valer, se par integre li dan tou domenn, ki li lar, kiltir ou ledikasion. Kan mo'nn koumans etidie langaz dan nivo siperyer, donk dan liniversite, mo'nn remarke kouma eski lezot, vremem, lezot langaz, zot bien striktire, zot bien etabli, kouma angle, franse, tousala, zot deza bien standardize. Alor ki kreol morisien, ki nou langaz maternel, mo langaz maternel, me mo trouve ki boukou bann Morisien, zot, kouma dir, nou avoy li promne, nou pe ekrir li kouma gagne, pou li pe konpran. De la, kan mo'nn aprann ki mo kapav, momem, mo ti kapav port mwa volonter pou kontribie, mem enn tipti kontribision pou fer kreol morisien avanse, pi mo'nn sot lor loportinite la, avek boukou lintere, biensir, mo lintere personel, me kanmem, seki motiv mwa, pou reponn sa kestion la direkteman, seki motiv mwa, se vremem mo lamour ek mo lintere pou lingwistik, ek osi mo kontan etidie langaz, ki mo panse li inportan, parey kouma angle, franse, li deza o nivo HSC. Si deza pe fer kreol morisien dan nivo liniversite, mo panse li lozik ki li dan HSC. E mo panse osi personelman ki nou, kan nou get bien lor terin, nou get bien dan Moris, nou fini depas, pou mwa personelman, hein, mo trouve ki nou fini depas sa staz kot nou ankor pe aprann ekrir kreol, pe ankor aprann silab, tousala. Me asterla, nou ariv enn ler kot bizin konn redize avek enn bon vokabiler, lortograf, gramer, tousa. Donk, ena so plas dan HSC. Dan domenn kiltirel, be deza, li deza nou kiltir, nou langaz, se premie kiksoz ki pou idantifie nou kouma Morisien. Be dan nou kiltir, li deza la, ki li dan lar, ki li dan tou seki nou fer. Be so plas, anfet, se sel fason ki nou kapav donn li plis valer ankor, se kan nou integre li dan nou kiltir, dan nou lamizik, dan tou seki nou fer osi, sirtou dan letid, parski li touzour enn langaz. Bann dimoun ki etidie langaz, zot deza kone, me sirtou bann lezot dimoun ki pa neseserman pe etidie langaz, pou zot konn linportans kreol morisien. Mo panse se enn proze ki mari inportan pou Repiblik Moris. Donk, deza, mwa osi, mo an parti, kouma dir, pe travay lor sa proze la. Mo pe kontribie. Se enn gro proze, li reprezant enn gran pa pou bann Morisien, me osi pou nou langaz kreol morisien an limem. Parski sa pou permet nou langaz gagn enn pli gran rekonesans dan nivo internasional, parski si nou pe servi nou prop langaz dan parlman, savedir nou ena ase respe pou nou langaz ek nou pe montre lezot a ki pwin nou kontan nou prop langaz, nou fier, get kot nou pe amenn li. Apre, enn kote isi, kan nou get an zeneral, pli boukou Morisien pou konpran ki pe deroule dan parlman, parski mo sir ki enn ta dimoun pa konpran ki bann la pe koze. Donk, ale la, mo trouve ki se enn proze ki vremem, vremem inportan e ki pou enn gran pa dan kiltir morisien. Me la, si bann parlmanter pe koz kreol, zot pou pli interese, bann zenn, bann adilt, parski zot pe koz enn langaz ki zot pa bizin fer be zefor pou konpran. Biensir, nou tou nou konpran angle, me nou fer enn sertenn konsantrasion anplis pou nou konpran angle. Kan nou pe ekout dimoun koz angle, li fatigan, me kan bann la pe koz nou langaz, nou pa bizin fer be zefor pou konsantre, pou konpran, definitivman, lintere la, li pou la ankor plis.